Panzanella with Zia Carla. But first, Avanti! Negroni! Yeah! Tintarella di luna. Andiamo! Panzanella with a Tuscan view. Old bread soaking in water. Cherry tomatoes sliced. Some beautiful fresh basilico. And cucumber peeled and sliced. Take all the water out from the bread, just like Zia Carla. Now break it all up. Andiamo! Come deve esserci la crosta? Deve essere scemo. Cioè non ti deve rimanere spezzoni, vedi com'è questa? Giusta. Perfetto! Now add the basil, the tomatoes and the cucumber. Olio extravergine d'oliva. More! Di più! Andiamo! Oh, it's never enough. See, a little bit more. Now some cipolla rossa di tropea. Add salt, peperoncino or crushed black peppercorn. Then let rest, cover and ready for mangia.